Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así aziya Muhammad Shakir Arkani. Aziya kissú hotábattára hoiyúm, añárar ziín niki mozulum Rohingya Bangladecór mazé asó, iínor torfóttu kissú hotábattára hoiyúm Bangladecór hókumotor mutalek. Yar bade hoiyúm, añárar Rohingyar torfóttu Bangladecór hókumotore, fodán montiri Cek Hasinare húmki. Tóile mor báiyain, añára ziín niki, zedún niki añára Rohingya mozulum ókkol así Bangladecór zobinor mazé sára loiyóre, íinore kissú hotá hoitó saiyúm de hondilla hoilé, ICC ttu zibá niki tim aiyér, añára Rohingyar kissú riport ókkol loiyóre saibólla, riport saibólla, bála de bura saibólla aiyér, íinore añára gom gorí ekkána taakid goijjúm, íin hás gorí añára Rohingyar honó riport saitó aiyér de yían noó. Bangladecór hókumote Bormar hókumotolla ekkán riport diyé, riport yían loiyóre mamla yían sek goríbou. Bangladecór hókumottú Bangladecór zobinor mazé hodún thiañ gunári óiye yían ICC r mazé ekkán riport diyé, riport yían saitó aiyér de ói ki noó. Tóile bicí thiañ los óiye hísafe, bicí thiañ gunári óiye hísafe, íinor hótifuron dibolla ekkán añárar Rohingya koumottún ricú kessú loibóu kemot aiyóre. Onorá Bangladecór hókumote zeén niki añárar Rohingyare loiyóre bicí mehénnot ókkol goijjé, modot ókkol goijjé, sáaijjo ókkol goijjé. Ei modot yían, sáaijjo yían Bangladecór hókumot óite, pablik óite, ódode ziyán niki hédmot goijjé, yían jari táke fán, añára Rohingya koumottú yían hoón sa, ze zeddúr gorí fari, leká, lekí fari, mukór zubane fari, ze zeddúr buzái fari, eddúr tim zibá aiyér, íbare onorá buzáiba. Ar Bormar hókumottú 8 miliyan, 7 miliyan foijjonto thiañ gunári diya foribóu Bangladecór hókumotore. Edún hótifuron diya foribóu deriya. Tóile edún thiañ los goijjé Bangladecór hókumotor. Toi yíanolla bóli mor báiyain, añára ziín niki, zedún niki añára Rohingya koum así, iínottún Bangladecór hókumote zeén niki muk fa, muk foóno, éen goríyore hotábattára foóa foribóu. Tóile mor báiyain, añára zedún niki añárar ektivist ókkol kemot así, iín bicí úñciyar, ítara loiyóre hotábattára ziyán niki buzáiyum, yían buzáite bicí matáre dhemak gúraiyóre buzáiyum. Añára zeén niki Bangladecór zobinor mazé añárálla ziíne niki mehénnot gorér, ziíne niki añárálla duñrer, din rait 24 gónta gúm nozar, añárar Bangladecór Cek Hasina fodán montiri, ar Bangladecór focácon ókkol. Tóile iín beggúnor muk foón táke fán, endilla gorí hotábattára añára hoiyúm. Zibá niki ICC r tim aiyér íbare. Yar baade añára Rohingyar torfóttu Bangladecór niusottú, nius peparottún ekkán hóbor tuille. Tóile hóbor yían ene agor derir hóbor. Tóile aziya abar uiththé de dahá zar. Toi añára Rohingyar torfóttu Bangladecór hókumotor fodán montiri Cek Hasinare húmki diyé bóli hoiyóre endilla goríyore pepar yían aziya abar neillé de dahá zar. Hás gorí Bangladecór hókumotor bicí bicí cúkuriya. Añára Rohingya koumore bicí sáaijjo modot ókkol goijjé de ér bútore. Hóde ekzone gór nosto, hóde cóge dukko fa. Toi ekzone zodi goillé Rohingya beggúnor nam dóri hoiyó. Rohingyaye Bangladecór hókumotore húmki diyé, eén hoiyóre. Mogor Allar waste yían aññí Bangladecór hókumotore aññí rikuwes goittó sai. Fura Rohingyaye noó, fura Rohingyaye añárar Bangladecór hókumotore húmki nóde, Bangladecór hókumotor cúkuriya zanai. Bangladecór hókumotottú kóma saiyé, maf saiyé. Tóile aññí hás gorí Bangladecór rifutar beggúnottú hás gorí aññíyo maf sai. Aññí uggúa endilla YouTube olattú, ói YouTube olar bútore onorár bái. Tóile añí onoráttu Bangladecór rifutar zedún asé, edúnottu añí kóma sai, maf sai. Fura Ruáingaye Bangladecór hókumotoré húmki no de. Yían añí onoráttu maf sai. Ekzone Malaysiattú zibá niki Hálek hoór, íbaye hoiyé, íbaré onorá zeéngorí faro éngorí Malaysiattú Bangladecót loi zaiyóre, onorá Bangladecór hókumotor mozin, Malaysiar hókumot mozin, onorá duní decór hókumot mozin, zendilla niki sáñza aiyé, endilla sáñza di faribá. Endilla sáñza do mone hoilé. Kiyá? Ekzone zodi honókkan golotor sáte zodi endilla zodi gorí tákile, fura Ruáingare ekkán enzam lagailé yíanor mazé cúndor no óibo, yíanolla bóli añí acá gorí de, hás gorí Bangladecór focácon óite, Bangladecór fodánmontiri óite, Bangladecór zonogon óite, hás gorí ín beggúnottú añí kóma battiri. Tóile Ruáinga hoóde íba beci obuz koum. Ítara zehón zulum háite háite ítarar matá fogol ói giyé goi. Ítara eén zulum, eén musibotor halotot de, ítarattú gom hoilé hóraf ói giyói, hóraf hoilé gom ói giyói. Tóile endilla koum hodin, endilla beelomi, endilla elóm hom, elóm komzur. Endilla maincé, endilla maincór duwá uggúa báiyaindór, duwá uggúa maincór hotá loiyóre, ar hodún nirohé maincór, honó kosúri sára maincór, íinoré onorá bod nozore no saiyó, su nozore só, yíanolla bóli añí onorár hañsé, Bangladecór hókumotor hañsé aros gorír, onorá zodi su nozore só, Allar hañsé faiba, bod nozore no saiba bóli añí acá gorí. Tóile yar baade zibá niki Hálek hoór, Hálek hoór íba honó edduror maincór bútore no, íba zeén niki, íba zeddúr goríyore hotágan hoiyé, íba edduror manúicor bútor no. Hoóde gal sossorailé mogorib mocórit zagói, théng sossorailé ebbiyót zadúa. Tóile íba ekkána gal sossora de, hándanor entú foijjonto aiccé. Ín hándan dóra gal sossora de éçe bútor dúa. Tóile endilla maincór ekkán kosúri loiyóre fura Ruáingare onorá enzam no lagaiba bóli añí acá ummid gorír. Tóile añár hotár mazé eddúr mazé céc goijjí. Onorá assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hóbor saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró noya noya hóbor ókkol saite mone hoilé añárar channel ore subscribe goró, like goró, share goró.